Cordero. San Miguel. Lebron Lopez. Grabe si Lebron Lopez. To score 22-15. Jersey number 3. Ah, grabe. Grabe, tweet na to. Layo ah. Okay. Lopez. Lebron Lopez, energy. Okay, 3 points. Mr. Lopez. Uy, wala. Ito na, Cordero. Babawin na si Cordero. Cordero. To Cruz. Yes, sir. Ponzi. Uy, wala. Sa Marias. Wala mo rin. Mabasa. Mabasa ng Cordero. Sumabog sa 3. Score. Ajay, yun. Babasa. Babasa po 3. Grabe. Mabasa. Pasto Lopez. Mabit. Zacarias. Yes, sir. Parang wala ng tao dito sa sa court. Wala ng tao. Sila na lang. Parang wala ng tao dito. Hoy, wala. Mabasa. Sumubog sa 3. Hoy, grabe si Mabasa. Sige. Wag. Mabasa. 4-3. Wala pa rin. Wala pa rin. Zacarias ang gariba. Mabit. Yes. And the shoot. Wala. Pabura. Jay, pabura Jay. 2-in-1. 3-in-1. Sarzoa. Nice. Cordero po 3. Oy! Okay. Coronado. Huwag na kayong foul. Coronado. Pasto sa Marias. Yes, sir. Oh, okay. Coronado. Hey! Dalawa na lang. Score 77. Maganda yung laban. 5-6. Ito na. Lopez. Mabasa po 3. Rival Lopez. Cordero. Wala. Cruz sa rebound. Oh!